Arloso si keding so ta kali mane ko. Oh, ding ret ke. Tumi arloso. La, areng lok tumi he. Oh, tumi bang ko. Inut bai ding pame di. Dingpik, pinso ta dingpik, arloso dingpik. Jadi kam non alo ne kan kan. Jam le tham the so kali. Nang damlo ko lete. Rongbong bang. Rongbong artu bang. Oh, Rongbong artu pulo la. Good news to all the movie lovers of Taralangso. Palang media lili tu. Ba, baby, kam na si kan kan tu beli dak. Ko kone thumbnail kai taki use ki. Penang 50 la si hit thor lo yo. Oh. Oh, pharmacy kelang mang ke ong lo. Today on the 14th of January 2024, Ne, John menta par. The Homkai presents to you Picnic Arlong Film Festival, scheduled from 14th of January to 16th of January 2024 on the occasion of Karbi Youth Festival 2024. Oh, chak nam long ma ba? Ladies and gentlemen, right now we are having an opening ceremony at Serdolin Auditorium, Karbi People's Hall, Taralangso. And on this opening ceremony, we shall also have a premiere of our Karbi film Nirbit, which is directed by Mridul Gupta, a renowned director all over the Northeast India. The Chedong cheng matong bak kal. Is scheduled to be from 14th January 2024. That is for 3 days on the occasion of Karbi Youth Festival 2024, which is presented by Homkai. So to all the movie lovers, kindly grab this opportunity.